Hi Nagas. Video aru bi ekta notun loi kena ahi ase. Etu video tu alag eku nohoi, hoile bi ekta apni khan logot te ekta information nishina ekta janania dibole karne moi etu ahi ase aji. Morom pra viewers khan, subscriber khan, kiman jon ase, etu moi laga background, etu ignore kuribi, morom pra. Apni khan logot etu background tu nohoi kena bishi important wala tu kothai ase, etu karne moi etu kotha kobole karne ahi ase. Moi laga channel tu hoise koile, bishi bhag tu kothai hobo. Apni khan ekta interesting ki ki cheez khan bishi na dikhibo, aru eman edit na kore, moi edit he na kore, sida moi ki kotha kobole ase, etu apni khan logot te ponchai dibole mon, aru etu hi ponchai kena jabo koina moi first etu koi di ase, clarification. Mane moi suggestion hobo pare, advice hobole pare, nohoile motivational hobo pare, enika manu logot te nohoile encourage kura laga words khan hobole pare ase. Enika moi try kuri ase, moi la best te apni khan logot te kiman bhal moi convey kuribo paribo, kiman bhal moi apni khan logot te kobole paribo, etu try kurina moi apni khan logot te ponchai dibole ase. Etu through this channel para apni khan logot te ponchai dibo de koina etu create kurise. Aru sobse khushi kotha ekta, ami khan yate kiman subscribers khan ase, kiman viewers khan ase, viewers almost 40 ponchibole ase, 2000 jun para saise koile, itya 38,000 para sai kena ase. Within bishi ekta khata period ekta te, aru moi 3rd, etu moina 3rd te hi moi etu video tu banabole shuru kurise aru create kurise. To etu nishina apni khan para moi ke morom kuri na itya monetize hobole 1000 plus hoi jaise subscribers. Bishi thank you. Aru bi eneka hi age te morom kuri kena thakibi moi logot te aru support kurina thakibi. Ami ekla para naparibo, apni khan moi logot te comment section te inya kurile hobo, etu kurile hobo koina suggestion bi dibi, galti nohoa age te. Aru moi bi Naga manu bishi bhabna kuri thakina Naga manu ke khali choka ekla te sikaile, nohoile khali ghor ekla te sikaile to ajikali to bishi jun to sikabole la time bi nathake, bishi jun to phone te he thake. Inya hua para moi bhabna kurna, oh, inya hoile to ami bi ekjun nohoile duijun laga mon te hoile bi ekta kotha duita hoile bi moi bhal ase koina koa nohoi kena ami laga side para ekta hoile bi duita hoile bi sikabo neki, kobo neki, aru ekjun para bi, duijun para bi etu kotha toh hosa ase, thik ase koina lobole parise koile, ami bi blessings aru takhan la kun manu hunise etu tai la rasta bi khulibo koina moi etu bhabna kurina etu channel create kurina ja ase. Etu nishina apni khan laga morom support para bishi jaldi etu time tu, sorry, subscriber tu hoise koile toh almost monetize hobole cross hoise. Etu monetize hua dangor kotha nohoi, hoile bi apni khan moi ke morom kuri kena etia subscriber bi 1000 plus hoi jaise. Etu karne apni khan sob logot te bi thank you janai di ase. Aru bi eneka hi morom kuri thakibi. Aru bi apni para moi para bhal ase, nohoile thik ase, eneka bhabna kurise koile apni laga dear ones khan ke bi, kunba sathi khan ke, etu khan ke bi share kuri dibi, kile koile mon dukh hoi kena thaka khan, nohoile napari kena thaka khan, nohoile kineka age jabo na koina bhabna kuri na thaka khan, etu khan laga opor te hi bishi focus kurina moi etu video te etu kotha toh loi kena ahibo koina etu bhabna kuri ase, aru etu laga maksad te hi etu channel toh create kura laga ase. Aru etu toh moi paribo koa nohoi, nahile bi moi kuribo koa nohoi, moi enia koise koile apni khan shock bi nakhabi. For the first time, apni laga channel te moi parise koile, this Sunday, Palm Sunday, etu te sharing kuribole ase ami. To etu sharing parise koile moi channel te hali dibo. Jodi apni khan time paise koile, jodi apni khan church te jabole para nai koise koile, etu moi ketia etu halibo, etu bi morom para apni khan sai dibi de koina, etu bi request kura nishina aru information nishina koi di ase. Hoile bi etu tu ekdam 100% sure nohoi, moi etu sharing tu halibo na nai, etu tu moi eman sure tu nai. Hoile bi halibo koina moi bhabna kuri ase, hoile bi Isor para tai laga gyan dise koile halibo pare, aru thik hoile ami khan sob ke thik hoise koile, thik hobole ase koile toh halibo pare de koina etu bi jana nia nishina koi di ase. Aru repeat kuri ase moi age laga kotha toh, etu channel para toh ami manu logor te condemnation khan nabanabo, nohoile manu logor te etu vlogs khan nishina nahobo. Hoi, ketiaba choto moto khan ahibole pari ase. Hoile bi mainly moi etu channel te focus kura toh hoise koile ami khan choka te sikabole napara laga, choka te meeting kuribole napara laga, ajikali bishi bhag phone dhuri kena chukri khan, chukra khan, bacha khan, dangor manu khan enika hoi jabra. Oh, etu phone para hi ekta duita hoile bi kotha toh ponchabo neki kurina moi laga mon te bi etu aha para moi etu channel tu create kurise, aru etu nishina age jabo. Moi suggestion dibo pare, moi advice dibo pare, nohoile moi encouragement dibo pare, nohoile moi manu logor te olop hoile bi motivational enika laga videos khan loi kena ahibole pari ase. Alag alag nutun nutun khan moi la dimag te kiman ahibo, etu apni khan logor te moi share kuribole mon jai ase. Etu karne apni khan bi full support kuribi de kurina, itya tak support kurina aha khan karne thank you. Aru bi age te jabole bishi rasta toh lamba ase. Etu karne ami khan sob bi mon ekta hoi kena, mon khushi para sai dibi, mon khushi para aru age jabo de kurina, aru apni khan logor te sob ke thank you janai kena etu information toh di ase. Thank you so much. Bye bye.